Anto nos ta kontentu ku boso presensia. Danki ku boso a bini na lesamentu di e buki Conflicto de los Siglos i asina nos por haña mas konosementu di tur loke ta sosodé rondó di nos, rondó di nos kasnan, rondó di iglesia. Amèn. Laga nos lanta para pa un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Nos kier a alabá bo, nos kier a glorifiká bo santu nòmber awe nochi. Na promé lugá, Señor, nos kier a yama bo danki pa bo amor i bo grasia awe nochi. Danki, o Señor, di e manera ku bo a kuida i a protehá kada un di nos durante e dia djawe, i bo a pèrmití, o Señor, ku nos por bini den bo kas santu. Ku asina, o Señor, nos kada un por risibí un porshon di bo santu Palabra. Tata Santu, awe nochi e sèl Seru di Sion ta presentá bo dilanti, di tal manera, o Señor Dios, nos por terminá ku lesamentu di e buki Conflicto de los Siglos. Laga ku bo presensia por ta huntu ku nos awe nochi, Ku asina nos por saka tur e benefisionan ku e kapítulo 43 tin pa nos, ku asina nos por kompartí esaki na otronan i bisa nan ku Hesukristu ta bini pronto. Bendishoná bo iglesia na un manera speshal. Si tin algun persona na kaminda, o Señor, apurá su paso, nan pasonan, di tal manera nan tambe por disfrutá awe nochi di e bendishonnan ku bo tin pa nos. Danki, o Señor, i ku bo Spiritu Santu por keda huntu ku nos. Ta nos pidimentu den dushi nòmber di Kristu Hesus. Iglesia, awe nochi nos tin un anunsio. Nos kier a kòrda dos anunsio. Nos kier a kòrda iglesia riba repartimentu. Ma e revisa, mi a revisa e buki di conflictos. Djasabra awo nos sabi ku nos tur tin ku bini huntu, ku asina nos tin ku sali i parti algun bukinan ku nos tin den e teritorio di Yantil. Bini huntu nos lo bai ku transband, tokamentu, Pathfinder, e grupo di Pathfinder lo kompañá nos di tal manera nos por kompartí e bukinan ki ku otro. Mi ta kere ora ku nan tende zonido di drum band ta bini, tur hende ta sali afó pa risibí loke Dios tin pa nan. Amen. Den momentonan aki nos ta bai den e prome parti di lesamentu di e buki di Conflicto de los Siglos. Nos tin nos ruman Esther esposa ku lo kuminsá ku e prome parti awe nochi. Rumannan bo nochi. Awe nos ta bai lesa e final di e buki, kapitulo 43. E ta papia di e fin di konflikto. Na final di mil añanan, Kristu ta regresá bèk na tera akompañá ku e redemínan i e angelnan. Ora ku e ba den tur su mahestat, e ta lanta e mortonan malbado pa nan risibí nan kondenashon. Nan lo lanta komo un ehérsito, i lo ta hopi meskos ku santu di laman. Esaki ta un gran diferensia for di esun ku a lanta den e promé resurekshon. E hustunan lo ta bistí di hobentut i beyesa inmortal. E kondenánan lo ta lo tin marka di malesa i morto. Tur e mirada di e multitut inmenso aki ta kontemplá e gloria di e Yu di Dios. E kondenánan lo sklama, Bendito ta esun ku ta bin den nòmber di Dios! Pero no ta pa amor pa Kristu a inspirá nan pa sklama na dje, sino ta e poder di e bèrdat a ranka e palabranan aki for di nan boka. E malbadonan ta sali for di tumba meskos ku nan a drenta. Ku e mesun enemistat pa ku Kristu i e mesun spiritu di rebelion. No tin mas tempu di grasia pa nan por drecha nan erornan di nan bida pasá. Henter un bida di piká no a yuda nan moldia nan kurason, dunando nan un otro un otro chèns, un segundo chèns, nan lo biba e mesun kos ku nan a biba promé. Kristu lo baha riba e Seru di Oliva kaminda el a subi despues di su resurekshon. Aki e angelnan a ripití e promesa di su regreso. E profeta ta bisa, Mi Yehova Dios lo bini i kuné tur e santunan i nan pianan lo wòrdu afirmá riba e Seru di Oliva, ku ta dilanti Yerusalèm parti oost i e Seru di Oliva lo wòrdu partí meimei hasiendo un vallei grandi. Dios lo ta rei riba tur tera. Riba dia ei, Yehova lo ta un i un den su nòmber. Zakaria dieskuater, sinku, kuater i nuebe. Jerusalem nobo lo baha den tur su splendor riba e lugá purifiká i prepará pa risibí Kristu i su pueblo i e angelnan lo drenta e suidat santu. E ora ei Satanas lo prepará pa su último bataya pa supremasia. Miéntras Satanas ta sin su poder i ta sintié derotá, Pero ora e kondenánan lanta i ta mira e gran kanti i e ta mira e gran kantidat di multitut ku e tin na su banda, su su speransa ta bolbe lanta bèk. E ta disidí di no entregá. E ta pone bou di su su bandera ehérsitonan di pèrdínan i pa medio di nan e purba un ehekutá su plan. Satanas lo pretendé di ta e prínsipe ku tin e derechi di posishon di e mundu. E ta usa e strategia di menshoná e kantidat di hende ku a wòrdu resusitá i komo hefe di nan, e ta kapas di destruí e suidat i rekuperá su trono i su reino. Bon nochi rumannan. Nos a gradisí hermana Esther pa e mensahe. Ke Dios bendishon'é pa e sigui papia pa e palabra di Dios. Nos ta bai sigui ku hermana Aileen. Pone nos atenshon. Dios ta manda su palabra pa nos. Amen. Danki Bobby. Ok. Un bon nochi. Ok, mi rumannan a mira te kaminda ku hendenan a resusitá, tòg? Mi rumannan, den esnan ku ta resusitá, tin hopi di esnan ku a biba bidanan largu promé ku deluvio. Hòmbernan di estatura haltu. Kapasidat di pensa, nan tin kapasidat di pensa grandi, pero nan a sede na e dominio di e angelnan kaí. Nan a konsagrá tur nan habilidat i tur nan konosementu na eksaltá nan mes. Nan mes, hendenan ku nan obranan artístikonan maravioso ku a hasi ku e mundu a kai den idolatria. Nan Nan ta di karakter, nan ta idolatria di nan karakter, pero nan krueldat i mala maña a mancha e tera i a kita e imágen di Dios. Ta di suerte ku e teador mester a raspa e superfisie di e tera einan pa e por a. Ma falta algu nan. Einan tin reinan den e grupo aki, mi rumannan, tin reinan i generalnan ku a konkistá nashonnan. Hòmbernan balente ku nunka a pèrdè un guera. Guereronan sorbèbè, sorbèrbe, i ambishoná ku a yega di hasi reino tembla, pero morto no a kambia nan, manera e hermana bisa awor ei. Nan a sali manera nan tabata ta for di e gras. No tabata tin kambio. Aunke ku duna nan un tempu mas pa nan biba, nan lo sali e mesun personanan bek atrobe for di e graf aki. Nan pensamentunan na e mesun punto ku nan a lag'é, nan ta lanta animá pa e mesun deseo di konkistá ku a dominá ora ku nan a kai. Ke meni den un otro palabra, nan a kai. Ounke ku duna nan un chèns, mi ruman, nan ta lanta ku e mesun espiritu ku nan tabata tin. Nan ta bolbe lanta bèk. Si Dios bolbe duna oportunidat di biba henter nan bida, bini bèk, un tin kambio. Satanas a konsultá ku e angelnan i ku e reinan. Un bia mas Satanas a bolbe haña oportunidat, mi rumannan, pa e por gaña hende den e resurekshon, esta, na e binida den milenio. So ta akinan nos ta den milenio. Ta importante pa nos bisa e parti ei. Pa konkistá e hòmbernan poderoso, nan ta konsiderá nan forsa i nan númeranan. Nan ta nan ta konsiderá nan mes komo fuerte. Esei ta lokual ku nan ta kere nan a keda kuné. Laga mi splika boso, mi ta sinti ku mi ta mi ta mi ta mi ta bira. Mi rumannan, loke ku nan ta bisa e ta splikando akinanan ta Ku e hendenan aki nan tabata tin nan mes, nan tabata dependé riba nan forsa, nan, nan, nan kapasidat, nan mente i tur lokual ku nan tabata hasi, ora ku nan a bolbe bini, ora ku nan a lanta bèk, nan a lanta riba e mesun asuntu bèk. Ke nan no a bai buska un forsa fuera di nan pa yuda nan, nan a bolbe lanta den e mes un maldat ku nan tabata ta ta den djei pa nan por sigui. Ya. Satanas Satanas a konsultá ku su angelnan i ku su reinan pa nan por por konkistá e hòmbernan poderosonan aki. Ora ku nan a mira ku e siudat santu, nan a mira e siudat santu, Satanas a a logra konvensé nan ku e hendenan ku ta bai ta den e siudat santu ei ta un grupo hopi chikitu for di e grupo grandi ku a resusitá. So si nos wak, e ta bisa nos ku ora ku bo wak, ora bo wak e hendenan ku a lanta, Hesus a lanta bek den e di dos, den e milenio ei, ora ku el a lanta nan, e ta bisa nan, nan número tabata ta asina grandi manera kiko? Manera santu di laman. Anto nan a konsiderá nan mes komo mas grandi, anto nan a konsiderá e grupo salbá komo chikitu. Anto e ora ei Satanas ta bolbe kon a logra gaña nan di dos bia pa nan por a sinti ku nan por bai ataká e grupo ei. Por fin nan ta duna órden pa marcha bai na e grupo aki. Nan ta bai pa nan por bai konkistá na esei. Pero na e momentu ei ku nan ta bai purba na hasi esaki, mi rumannan, Hesus ta lanta para. Satanas ta bolbe mustra un bia mas su fuersa ku e tin. E ta bolbe bira wak. Na e momentunan aki Satanas ta sinta tristu, pasobra el a mira ku e no tin poder, e no por hasi nada na yuende mas. Anto ora ku el a mira ku Hesus a lanta. E pèrdínan? El a haña manera kurashi. Rumannan sa manera ora ku un hende ta kobardiá, anto ora ku e mira su amigunan yega, anto e ta haña manera un korahe, no? Anto e ta bisa, Mi ta bolbe lanta bèk atrobe. Anto esei Satanas a a logra gaña e e grupo ei atrobe un bia mas. El a mira ku, epa, tur e reinan, tur hendenan ku a gana guera te ei, e soldatnan tur t'ei, tur e hendenan guereronan t'ei. Anto el a purba bisa nan, Ban atrobe pasobra nos por konkistá e siudat santu, nos por bai pa e grupo chikitu ei. Un bia mas el a logra gaña e grupo aki. Anto mi rumannan, el a logra bisa nan ku e ta hefe. El a logra bisa nan ku awor sí nos por bai asta kontra Dios. El a mustra nan kon malu Dios ta. Un bia mas e ke bolbe mustra kon malu Dios ta. Pero mi rumannan ta kere ku el a logra esaki? Buki ta sigui bisa nos ku el a logra pone e hendenan aki kana manera un ehérsito direkshon pa ku e siudat santu. Hesus ta sera e porta di e Yerusalèm Nobo, i Satanas ku ehérsito ta rondoná henter e siudat santu i e ta prepará pa atake. E ora ei, mi rumannan, Hesus ta paresé den bista di e enemigunan riba e siudat, riba un fundeshi di oro ku ta bria masha tantu mes. E ta tin un trono, un trono haltu i poderoso. Si nos por wak esaki den Revelacion. Pero mi ta wak un ratu kesei. Den e trono ta sintá e Yu di Dios i rond di dje tabata tin e suidadanonan di su reino. Ningun lenga, ningun pen por a ekspresá ni deskribí e poder i e mahestat di Kristu. E gloria di e Tata Eterno ta kubri rònt di su Yu. E splendor di su presensia ta yena e siudat di Dios i a plama tur rònt di e portanan i yena henter e tera ku su brio. Keme pa nos por mira ki grandioso Dios su presensia a hasi na momentu ku el a paresé. Na e trono nan ta encontra cu, nos ta encontra, ta encontra esnan cu tabata ta. Cu un biaha, mi rumannan, tabata tin un zelo den e causa di Satanas. Mi rumannan, nos ta comprendiendo mi ta pensando kinanan? E personanan aki ta personanan cu tabata ta contra Jesus. Nan tabata ta mantené ku Satanas. Nan a traha ku Satanas. Pero e ta bisa nos ku e grupo aki a wòrdu ranká for di Satanas. Ta un grupo ku Hesus a ranka for di nan. Den un otro den un otro vershon e ta bisando bo ku e nan a wòrdu ranká manera palu saká for di kandela. Asina ei e ta bisa bo, nan a traha un tempu ku zelo pa kousa di Satanas, pero awor nan a wòrdu ranká manera maishi, tròshi di maishi, for di kandela i nan a sigui nan Salbador ku deboshon profundo. E grupo di hendenan ei ta den e grupo di Hesus. Dikon? Pasobra nan a laba nan mes den e sanger di Kristu. Nan a arepentí di nan pikánan, mi rumannan. Hesus a tuma nan bèk p'e. Despues e ta bisa ta bini esnan ku a perfekshoná nan karakter kristian meimei di mentira. Mi ruman a komprondé esei? Miéntras tantu ku bo ta wòrdu chèrchá, bo ta wòrdu tentá, bo ta wòrdu batí. Pakiko? Pa loke ku bo ta kere den dje. E ta bisa tabatin un grupo ku ta tin un grupo meimei di Hesus ku a para. Anto nan a para, nan a. Nan a para e nan a para meimei di mentira i duda. I esnan ku a honra e lei di Dios ora ku mundu kristian a deklará ku e lei ta abolí. Esei ta un di di dos gruponan aki. Tambe tabata tin miyones di tur tempu ku a wòrdu matá komo martir pa su pa nan fe. Ya, eseinan nos sa kaba nos tur akinan a por ta un martir, nos no sa. Bo por wòrdu matá pasobra bo ta keda demostrá ku bo ta kere den e Yu di Dios. Bo ta keda mustra bo fe. I e ta sigui bisa, I mas leu bo ta mira un grupo grandi ku niun hende no por a konta meimei di e nashon, tribu i pueblo i lenga. Nan ta pará riba pia dilanti di e trono i dilanti di e Lamchi. Bistí ku paña blanku i nan tabata tin kiko den nan man? E palma den nan man. P'esei nos ta hañ'é den Revelashon shete nuebe. Nan a lucha, a kaba i nan a gana e viktoria. Nan a lucha pa e premio di e kareda i nan a alkansá. E palma ku nan a hiba den nan man ta símbolo di triunfo. E bistí blanku emblema di su hustisia perfekto di Kristu ku awor ta di nan. Revelashon shete dies nos ta haña e parti ku nos papia di e palma ei. E angel i e serafinnan ta uni nan bosnan den adorashon, ora ku e redemínan mira i e maldat di Satanas. Nan ta komprondé manera nunka promé ku ningun poder fuera di Kristu por hasi nan bira vensedor. Meimei di e gruponan aki no tabata tin un ku por a bisa na nan mes ku nan tin algu pa hasi, ku nan por hasi algu pa nan salbashon. Aki nan mi ta mustrando bo ku e grupo, niun di e gruponan aki por a bisa wèl bo sa, ma hasi tal kos p'esei mi ta salbá. Niun! Den tur e gruponan ku nos a menshoná ei, no tabata tin ni unu ku por a bisa esei. Nada no por prevalesé ku nan poder i bondat. Nada nan por a bisa di loke nan a hasi òf sufri p'e. Sino e tema tabata di kada di kada kanto tabata ta kada nota dominante. Kada antifon tabata ta salbashon na nos Dios i e Lamchi. Den presensia di e habitantenan di e tera i di shelu i den reunimentu aki di e konosementu final di e Yu di Dios, e ora ei revestí di su suprema magestat, e Rei di reinan ta duna fayo na e huisio di esnan ku a rebeldiá kontra su gobièrnu i a ehekutá hustisia kontra esnan ku a transgredí su lei i a oprimí su pueblo. Te ku akinan nan a yega ku mi parti, e ta sumamente importante, mi rumannan, pa nos por a komprondé loke mi ta ripití un tiki mas, pa nos por mira, mi rumannan, es. E standard di di Satanas na momento ku Hesus bini abou despues di e milenio. Anto nos lo mira tambe e manera kon Hesus ta bin wòrdu revistí den su magestat. Satanas lo no por kambia, mi rumannan. E lo no kambia di aktitut hamas di su bida. Ni esnan ku ta bai pèrdí huntu kuné lo no por kambia. Hesus ta bai mustra su gloria ora ku e sinta riba su trono i su magestat ta wòrdu mustrá na hende ku asta esnan ku ta salbá i esnan ku no ta salbá lo rekonos'é komo e berdadero Rei di reinan. Nos a gradisí Hermana Aileen pa e palabranan. El a mustra nos Satanas. Nunka e no ta arepentí. Anto esun ku ta bai pèrdí tambe, nunka nan no ta arepentí. E ora ei nos ta gradisí Hermana Aileen. Promé ku Brother Peter, nos ta pidi Hermana Maria pa bini hasi un orashon. Amadísimo Padre Celestial, en esta noche, Señor, te damos las gracias por permitirnos estar aquí en este momento, en esta hora. Padre, damos la gloria y la honra para ti. Y damos la gracia, Padre, por todos esos escritos que ahora nosotros nos podemos beneficiar con ellos y compartir con nuestros hermanos, Padre, y deliberar sobre aquello. Padre Celestial, agradecemos la presencia del Espíritu Santo en esta noche y siempre que esté siempre con nosotros y que nosotros podamos estar siempre limpios, siempre activos, prestos, para que el Espíritu Santo no se vaya y no nos deje solo. Padre Celestial, agradecemos por nuestra salvación, agradecemos por la salvación de nuestros hermanos. Gracias, Padre amado, por llamarnos a tu reino. Gracias, Padre Celestial, por llamarnos al arrepentimiento. Padre Celestial, gracias por la oportunidad y gracias por aquellos hermanos que nos acompañaron en esta noche en el debut de Cero Sion. Señor, gracias por cada hermano y pedimos, amado Padre Celestial, porque el grupo Cero Sion siga creciendo y pueda tener más miembros. Amado Dios, ahora pedimos para que el Espíritu Santo se siga acompañándonos y yo dejo esta humilde oración, esperando que sea tu santa y divina voluntad. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Gracias por la compañía. Gracias. Awor ku nos ta bai skucha Brother Peters, na e di tres parti. For di e stat santu ku tur su gloria ku splendor. I tambe nos a mira e diferente personanan kual ku a haña salbashon, nan tabata ta pèrdí i Hesus a reskatá nan ku tur eseinan. Nos ta mira e ora ei ku e historia di piká lo ta pa tur eternidat komo un tistigu ku e eksistensia di e lei di Dios ta un vínkulo ku e felisidat di tur ser kreá dor di Dios. E universo kompletu a kontemplá e gran sakrifisio hasí pa e Tata i e Yu pa benefisio di hende. Ku tur e echonan di e gran konflikto, henter e universo, tantu e hustunan i e rebeldenan lo deklará, Hustu i berdadero ta bo kamindanan, o Rei di siglonan. I akinan nos ta mira ku Satanas tambe mester a rekonosé ku Dios ta hustu. Apesar ku Satanas a hañ'é obligá ta rekonosé e hustisia di Dios i ku e mester a buig dilanti e supremasia di Kristu, su karakter a keda mes un kos. Manera wòrdu bisá kaba ku su e no a kambia. E spiritu di rebelion a bolbe sali, i Satanas ta purba pa gaña su siguidónan atrobe. Pero entre tur e miñon di hendenan ku el a hiba na rebelion dor di engaño, awor no tin ningun ku ta rekonosé su supremasia. Kimen di ora Hesus a sali for di e stat santu, ku el a presentá e diferente hendenan, e grupo di hendenan salbá keseinan. Tur e pèrdínan a mira e poder ku Hesus ta hustu, nan a rekonosé ku diabel ku tur ku tur. Anto diabel a bai purba trobe pa bai gaña nan pa bai enfrentá Hesus. Pero e ora ei, esaki ta di mi, e ora ei e hendenan a mira ku diabel a gaña nan, anto e ora ei nan a bin bei, pero muchu lat. E ora ei un por hasi nada pa nan mas, nan a bin bei muchu lat. Anto ora ku diabel kier a gaña nan, nan no a apseptá e pida, e pide ku diabel de gaña nan. So nan a mira kaba ku diabel a gaña nan, ku ta Dios ta esun, anto awor aki nan ta pèrdí. Anto e ora a bin un rebelion entre diabel ku nan tur i nan me ku nan me a kuminsá bringa ku otro. Sí. Pero anto e ora ora ku nan a no a apseptá e supremasia di Satanas, anto einan tambe e poder òf e supremasia ku diabel ta ta tin a kaba. Ke men di ora ei en por hasi nada mas, nan tur ei tabata ta mesun kos. El a pèrdè su poder einan. Laga nos ban wak un ratu den e den nos Beibel, na e buki Dos Pedro, kapítulo tres. Anto nos ta ban wak kiko lo bai sigui pasa. Dos Pedro capítulo tres, anto mi ke pidi dos hende mas di nos cel por kue Salmo diesun, seis, anto un otro miembro ta kue Proverbionan diesun, 31. Ke mende nos ta buska awaki Dos Pedro tres, versículo dies. No, nos ta kuminsá promé Dos Pedro tres dies. Ah, ok. Ma e dia di Señor lo bin manera un ladron den kual e shelunan lo pasa bai ku un boroto inmenso i e elementonan lo wòrdu destruí ku un kalor intenso, i e tera i su obranan lo wòrdu kimá kompletamente. Un otro hende pa lesa Salmo, awor Salmo diesun seis. Anto un otro hende ta kohe Proverbio diesun 31. Salmo 11, seis. E lo laga yobe karbon sendí, kandela i zwavel i un bientu ku ta kima ta loke nan ta haña pa bebe. Proverbio 11, 31. Si e hustu wòrdu rekompensá riba tera, kuantu mas e malbado i e pekador? Ok, ke men di ora nos ta mira kinanan kon e final ta bai ta di e malbadonan. Ora ku Satanas a pèrdè su poder, ku Dios a mustra su supremasia, Hesus a mustra su supremasia, ku e ta bon, ku e ta berdadero, ku e ta Rei di reinan, ku ta Diabel ta esun malu i su siguidónan, anto nos ta mira di e forma aki kon e final ta bai bin entre e dos partinan ku ta ku tabata tin. Tur malbadonan ta wòrdu kastigá segun nan echonan. Segun nan echonan. Satanas tin di wòrdu kastigá mas, esta di su mes rebelion i di tur e pikánan di e pueblo di Dios. Segun ku e malbadonan ta kima den e kandela purifikadó. Di di rais i rama, Satanas ta e rais i su siguidónan ta e rama. Ke men di e forma aki nos ta mira kon ora ku e destrukshon final ku ta kaba ku tur kos, ku piká fo'i rais te e ramanan, anto Satanas ta e rais. Anto e siguidónan, su miembronan, ta e ramanan. Anto loke mi a bisa wòrdu den malbado ta wòrdu kastigá segun nan echonan. Mi a purba traha un splikashon pa mi mes segun mi a komprendé e loke ta para skirbí. Mi ta djis duna, kòrda bon, esaki ta un ehèmpel, bon? Un ehèmpel. Ami ku e bròder Anchi den nos dos, bo. Anchi durante henter su bida a su pikánan tabata 5%. Ora e ta bai pèrdí. Ora ku e ta kima, e ta kima na nivel di 5%. Kima kaba. Ta masha ko. Pero ami ki ta 95% kompletu. Ora mi ta kima, mi tin ku kima na nivel di 95% kaba. Anto ta p'esei e ta bisa ku diabel ta kima mas, paso diabel ta e originadó, anto e tin tur e pikánan di e pueblo di Dios riba dje. Anto ta p'esei e tin ku kima un tiki mas tantu pa kaba ku tur kos, pa asina ku e mundu por bira, por ta purifiká. Mi ta spera ku e parti, e manera ku mi a splika aki ta komprendibel pa nos tur. E obra di destrukshon di Satanas a kaba, ke men di ku e kimamentu, e destrukshon dor di kandela. E obra di destrukshon di Satanas a kaba. Durante di 6000 aña, Satanas a obra na su antoho. El a hasi manera e tabata kier, manera e tabata ke, ku luho i detaye, yenando e tera ku doló i kousando tristesa den henter e universo. I awor e kriaturanan di Dios a wòrdu liberá. Kimen tur e salbánan, awor ku e destrukshon di Satanas a kaba ku a kaba ku piká dor di kandela, anto e yunan di Dios òf kriaturanan di Dios ta liberá pa semper di su presensia i di su tentashon. Kimen nan ta librá di Satanas i di su tentashonnan. Segun ku e mundu tabata den kandela, e hustunan tabata biba sigurá den e stat santu. Kende Dios a Hesus a hinka nan den e stat, sera porta, sera bentana, pone den nos, den nos, den nos manera di pensa, pa asina e por a destruí Satanas ku su siguidornan. Anto e hustunan, e salbánan tabata, kòrda bon, sigurá den e stat santu. E di dos morto no ta tatin poder riba esnan ku ta tin parti den e promé resurekshon, ta esunnan salbánan. Un rekuerdo so lo tin. Un rekuerdo di tur e konflikto, e kosnan malunan ku a pasa aki. Un solo rekuerdo lo tin. Nos Redentor lo hiba pa semper e markanan di su krusifikshon. Kinan ta? Esei, e markanan di su krusifikashon, su, su, su kabes heridá dor di e korona, su heup borá dor di e spada, anto su man ku su pia borá dor di e klabunan. Úniko kos ku ta keda pa henter eternidat komo e sakrifisio ku Hesus a hasi pa mi i pa bo. Esaki lo ta e markanan kruel di e piká. Den e Yerusalèm Nobo no tin anochi. Ban ku e Revelashon 22. Revelashon 22. versíkulo 5. Revelashon 22, 5. E ta bisa, I lo no tin anochi mas, i nan lo no tin mester di e lus di lampi ni e lus di solo, pasobra Señor Dios lo iluminá nan, i nan lo reina pa semper i semper. Laga nos ban purba pensa no den eternidat. Bibando den e mundo ki awoki, nos ta pensa akibou komo hende mortal ku tur e kosnan. Solo tin ku ba, solo tin ku sali, streanan tin ku sali, luna tin ku sali ku tur e kosnan. Pero bo por imaginá awo ku den bida eterna no tin mester di solo sali, solo ba, luna sali, streanan sali? Bo por imaginá e kos ei? Ta den e mundo ei nos ta bai biba. Kaminda ku no tin òf dia no ta kaba. Lami lami bis'é stret. Kaminda dia no ta kaba. E salbánan tin e privilegio pa tin un komunion. Ah, no. Promé ku esei ta bisa, e, laat mi les'é na spañó manera e ta, ku esun di e parti ke ta bisa ku e dia no ta kaba, bisa, Los redemidos andan en la luz glorioso de un dia eterno ke no nesesita sol. Mi kerido rumannan, nos ku salba ta bai biba un dia, anto esei un dia esei ta bida eterno. Un dia ku no ta kaba, e kos ei ta bida eterno. Esei, amen, mi kerido ruman. E dia no ta kaba. E dia, paso tin asina tantu koe hasi ku e dia no ta kaba. No tin mester solo, no tin mester luna, no tin mester nada. E gloria di Dios i di Hesus, esei nan ta tuma, e e e e nan ta surpasá e solo ke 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 anochi, laat mi pone asina. Bon? No tin tèmpel. Anto mi a disidí pone un palabra akinan, laga mi bis'é, no tin iglesia, no tin tèmpel, no tin iglesia. Laga nos ban den Revelashon kapítulo 21. Revelashon kapítulo 21. Anto enana nos ta lesa versíkulo 22 ku 23. Revelashon 21, Revelashon um, 20, versíkulo 22 ku 23. E ta bisa, I mi no a mira un tèmpel den dje, pasobra Señor Dios, e Todopoderoso, i e Lamchi ta su tèmpel. I e stat no tin mester di solo ni di luna pa bria riba dje, pasobra e gloria di Dios a ilumin'é i su lampi ta e Lamchi. E salbashon tin E e salbánan tin e previlegio pa tin un komunion dirègt ku e Tata i e Yu. Ta p'esei tin mester di iglesia, tin mester di tèmpel, pasobra Hesus, Dios ku Hesus t'ei nan. Nan ten nan, nos ta mira nan kara kara. Un tin mester misa, pasobra awor aki tin misa, pasobra e ta skondí tras di un spil. E dia ei e spil ei no tin mester tei mas. Anto e kos ta bira real, Dios i e Yu ta einan. Awor aki nos ta mira tur kos dor di un spil. Pero e dia ei nos lo mira Dios kara kara. Nos ta kòrda e kantika? Kara kara ku mi Kristu, kara kara ku lo ta. Ora ku den pleno gloria Dios mi lo contempla. Kara kara lo mi mire den gloria i den e lus. Kara kara konosele lo mi mira mi Hesus. E privilegio ei ami ku bo tin. Si nos sigui kana den e kaminda aki. Nos lo ta den su presensia i nos lo kontemplá e gloria di su kara. E gran konflikto E gran konflikto a kaba. Tur kos a kaba, e gran konflikto a kaba. Sí, kandela sta i kima, Satanas a kaba, piká, no tin piká mas, no tin pekadornan mas, e universo kompletu ta purifiká, ta limpi, pa e salbánan por biba riba dje. I delaster un kos ku tin bida, ku tin bida, lo deklará e dia ei, ku Dios ta amor. Te akinan e parti, anto mi ke pidi Angelo si e por bin pa nos por kanta e kantika Ki gran ki gran dia lo ta. Si nos a bay canta e cantica aki. Nos tur cantando. Un gran dia ta bin cu lo no tin mas dolor, no tin mas llanto en nan, tristeza lo hui bai, lo tin paz pa siglonan den e tera nobo allá. Oh ki gran dia glorioso vendrá. Ki gran dia vendrá, ora Cristo binirá. Cara a cara mi top'é, esun ke tur mi ta debé. Luego mami na mi man, mustra mi esnan ku mas stima. Oh ki gran dia glorioso lo ta. No tin mas preokupashon, no mas morto ni dolor, no mas pena, mas tristesa, ni mas llanto i divishon. E pa semper nos lo ta ku Hesus nos gran ruman. Oh ki gran dia glorioso lo e ta. Vamos cant'é ki gran dia lo e ta. Ki gran dia lo e ta ora Cristo binirá. Cara a cara mi top'é. Sèlnan ku a partisipá den e buki di lesamentu di e Conflicto de los Siglos. Mi rumannan, e no tabata ta nada fásil. E no tabata ta un kos di nos. E tabata bo ta tin ku lucha ku e Spiritu Santu pa e Spiritu Santu duna bo e kosnan korekto pa trese. Ami ta ta mi ta gusta lesa pero mi rumannan m'a hak masha hopi mes. Pero mi ta gradidisí Señor pa e oportunidat ku el a duna nos. Anto mi rumannan pa nos no stòp di lesa e buki. Nos a lesa solamente shete kapítulo. Pero ta kuantu kapítulo tin? 43 kapítulo! Mi rumannan tin hopi kos ta keda atras. Tin un kapítulo mi rumannan ku mi ta pidi tur mi rumannan pa nos bai lesa for di dje, ta e kapítulo 28. E kapítulo 28 e ta unu espesífikamente pa kada un di nos personal. Bon, tuma tempu, saka for di tempu i lesa for di dje pa bo mes. Mi ta yama Brother Peter Zilanti pa e por terminá pa nos awe nochi ku un orashon. Ta pidi ku si nos por traha un kren den iglesia, nos ta tene man otro, nos ta sostené otro, anto ora ei nos ta hasi orashon. Tata Santu, ku ta biba den alturanan di sielu, ku bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Awenochi un grupo di hendenan a bini bo dilanti, Señor, pa bin roga bo, pa gradisí bo, pa pidi bo, Pa bo por pordoná nan, Señor, tur nan pikánan, i pa bo por limpia nan, Señor, di tur nan inhustisianan. Awor, Señor, ku bo a pordoná e grupo di hendenan aki ku a bini bo dilanti, nos ta bai gradisí bo, Señor, pa loke ku bo ta bai sigui hasi den kada unu di nos su bida. Señor, bo sabi ku nos ta bini akinanan, nos ta bin prepará nos mes, pero nos ta kai, nos ta lanta i nos no ta bira bai laga bo. Nos ta kai, nos ta lanta, nos ta sigui. Nos ta limpia nos pañanan, limpia nos mente, Señor, i nos ta sigui den e lucha. Mi ta gradisí bo pa kon bo ta tene pasenshi pa ku kada unu di nos. Ta gradisí bo, Señor, pa kon bo ta laga bo angelnan, Señor, kuida, protehá nos, Señor, ora nos ta hasi kosnan deskabeyá. Ora ku nos ta mira e e e bèrdat, nos ta desviá i bai hasi otro kos. Abo ku ta fiel ta sali i protehá nos i kuida nos i duna nos un oportunidat di nobo atrobe. Mi ta gradisí bo, Señor, pa kon bo ta keda laga bo Spiritu Santu ta keda insistí riba nos konsenshi. Sigui den e kaminda aki. No bira, no kansa, no desmayá. Sigui den e kaminda. I kon nos ta wòrdu animá tur dia di nobo, Señor, ora nos habri e Beibel ku nos lesa algu for di dje. Ora nos habri e matotina òf ku nos skucha e matotina, bo ta animá nos, òf ku ora nos studia for di e bukinan di spiritu di profesia òf kualke un buki spiritual, bo ta papia ku kada unu di nos i mantené nos den e kaminda. Awor, Señor, bo abo konosé nos tur ku ta kinan presente. Abo konosé nos difikultatnan, abo konosé nos alegrianan, nos gosonan i tur loke ku ta bayendo ku nos. Tuma esakinan den bo man. Permití ku awor aki, o Señor, bo Santu Espiritu ta baha riba kada unu di nos, Tuma nos problemanan den bo man i duna nos e felisidat eterno, e goso di salbashon, pa apesar ku e kosnan ta fafelu den nos bida, pa nos no pèrdè e focus, pa nos por keda kana den e kaminda aki, ku ora ku bo manifestá riba e nubenan di shelu, ku nos bai shelu den esnan ku a resusitá promé, ku nos ta biniendo abou den e Jerusalèm santu, ku e malbadonan ta wòrdu destruí, Señor. ku ningun di nos akinan presente lo no ta den e grupo ei. Ku nos ta den e grupo di esnan den e siudat santu. Duna nos bo bendishon awor, laga nos bai nos kasnan protehá i bendishoná, mi ta pidi den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn, Señor. Bendishon.